প্রতি ঘরে সুশাসন সরকারের চাওয়া। যা রয়েছে বাকি জনগণের অধিকার, সব পাচ্ছে কি হবে দেখা মেলা শিবিরে। বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে, বিকাশ পৌঁছবে প্রতিটি ঘরে। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। Jeswk phano norok jur khe borokno nangna naidi, kok man borok khnai tongkha. Chwng village village o thangwi Greater Tipraland ni awaimung panda khlaimani uddesho wngkha kebo ta hinthung Tripura o je Greater Tipraland tamo abo ang siya. Mo hao chini kunu khomota kwrwi kha. Oro chwng Chebri bazaro gari thutai bwthar paijak bo chini bagwi bichar kwrwi. Sunatola o bike accident wngwi bo yasi rajak mano, bomtom phatijak mano, thwi thopsa kwlaino accident wngwi thwimani aboni bo kuno bichar manya. Chwng jodi Rajnagar ni borok rok, ang bo Tulsigok Rajnagar ni borok nai. Chwng jodi kaijak laio, bwsa man laio, aji laio, cha laio, thulai tongo, desh ni khobor narwk liya, desh kosokmung kosokya, Rajnagar bo kosokwi painai. Desh tongkhe se Rajnagar tongnai. Desho biyal tongo tabuk. Hazar hazar bekar. Kebo ano mama nungo, kebo kaka nungo, kebo dada nungo. Phung ai doga phiyok khaino application burung burung mana rwgo. Tamo bepar? Chakri kwrwi. Desho chakri kwrwi liya hai se. Chakri tongo, kintu chakri rimani jagao chwng sogwi manya kho hai se. 40,000 bekar, 40,000 bekar no tini bo chakri ri mano, kintu rinani jaga achugwi tongo Manik Saha, Rampodo Jamatia hai borok rok. Nwng ang jodi Rajnagar borok rok, sara Tripura o chini boktwita nai tongnai borok rok, thansa wngwi jodi chwng Tipra Mothano a jaga sogwi ri mankhai, Tipra Motha so 1 bochor bisingo chwng 40,000 bekar no chakri rwnai. O protishruti kuno rajnoitik dol rwlakya. Tini BJP ni sason norok nugo. Narendra Modi ni photo chapok mang koti koti rang khoros khai kaise. Tini oro kaisa banner oro chapok rwkaise. O banner ni dam wngya wngya hwnkhe 300 theke 400 naharjak khai. Modi ni photo protyek block o 1 lakh taka ni upor photo chapogwi sara block elaka o nugo hai. Modi ni to khosai sengari joto phurbai kha. Usrang kaisa Modi ni photo nukmani swi swi twijak, ekdom Modi ni khosai sengari phuijak phaijak wngkha nai. Nai naimani sabo bo tam khe khe siya Modi ni mokolo sini swklai langkha khai. Borok tabuk bujio, borok sao nogo nogo susason rwkha. Abo nukha ang bwswk thamchi kha hai se. Ha? Nwng ano nogo janala kaisa riliya, dogan kaisa riya, nwng tamoni susason khe ang nogo phaiwi? Ha? Nogo nogo susason khaikhe ba jonogon se sakamung le, ao BJP ni sorkar phaiwi ani bwsla chakri mankha susason wngkha. BJP ni sorkar phaiwi chini Manik Chaudhary kami awaro phai boga bikhlai paikha, kheto awaro twi mankha, jonogon se sakamung le. Poster wngwi se Modi ni photo ang abo sao. Modi ni photo khima nogo khachijak nang dongha borok hai se. Sara duniya Modi. Nangma jaga bo Modi, airport ni nokhor phai bo Modi, rail station bo Modi. Modi ni photo no se chakri chana hai se. Modi ni photo chakri chadi hinna re phai. Bini slai BJP ni neta rok no ang sao, musri pukur kwran rok, mosok pukur kwran no Modi ni photo thepai ri phai de. Chakri chana phai chuga nai se. Ha? Chwng agi khwnable chini awa rogo somam no porjonto twi kutung no rugwi chomwi chakri chanai borok tongo hai. Mosok pukur rok. Amswkno jodi norok susason ni prochar khe plastic ni bai tar jai se. Mosok pukur rok twi rwphai pun pukur rok bai hai se. Tiprasa chakri chakha bo hai se. Chakri chana ba chukya gore gore susason so. Tamo mankha. Tulsiganj Rajnagar bwsai ang kok sai tamo mankha. Chwng jodi oro market shed kaisa riya hwnkhe 15 Finance Commission ni bai mini deep tubewell jodi koyekta khai riya hwnkhe oro BJP ni susason ni yasko kaisa bono khe bangnai kwrwi hai khe. Bini bagwi chwng tabuk Tipra Motha, chwng sao jonogon ekota boddo tongdi, survey wngkha Tripura gwnangwi, survey report o phaio, Tipra Motha taklai saichungno 34 theke 38 ta seat jiti Tripura sorkar gothon khainai. Abono chini awatni bes koyekjon chini bai songbo nugo, nokha tamno wana bai ba. Tamo nok sogwi tong bai. Khwna sai glangya sorkar phaichinai, bwsani chakri mannan jagani sorkar chinai. Abono kok pirna bagwino gram gramo thangwi chwng sao, village level committee o thangwi kok ma pirlainai. Norok khwna khwna Biswajit Debbarma bike bai, Biswajit Debbarma bike bai bini duty theke phai tongmani lamao kasui wansa wansa khe chajak yangnai boi hai se phatar salo. Panisagoro kasui bumang bumang mwswk khe tekereng chokha bo sanan kok ya bwtharwi paikha tini porjonto bichar kwrwi. Pindulal Chakma Durga Puja kainani mwtwi jaga khali riliya bo. Ang o dukan ri chala nano khula moidano Durga Puja ang kai riliya bwthar paijakha kono bichar kwrwi. Eibabe, eibabe Tiprasarok BJP sorkar phaiman pore Madhobari o Mukhyamantri Biplab Deb tongphuru sal kwthang kwthang guli rijakha Tiprasarok. Pogwi thangna nok abono. Agami din jodi suai suai BJP phaikai, Tiprasarok Khowai sohor Chepri rogo thang bazar janan pok thangni norok hai se. Omono chwng pirna nango, Tipra Mothani sorkar khaiya khe chakri bo chwng manya, kheta oro bo chini twi kwrwi, chini Tiprasarok thangwi tongnani chini security kwrwi. Kintu onek wanjwi rok hinai, "অনিমেষ বাবু, আপনি তো সাম্প্রদায়িক কথাবার্তা বলছেন, তাহলে সেই দিন কিশোর দেববর্মা মারা গেছে সোনাতলায়, বিচার করুন, তদন্ত করুন। Pindulal Chakma thwimani abo bichar khaidi, sampradayik hikai nungya, nin Chepri bazaro ani Tiprasa hordi borok chuak nungwi chirik tongo, nwng kuno khai aboni guarantee dide." Guarantee kwrwi. Bini bagwi chwng sao, বাঙালির শত্রু আমরা না, বাঙালির শত্রু আমরা না, আমরা কখনোই বাঙালির শত্রু না। Chwng chini manthaini kok se sao. Ani oro, ani Tulasikogo, hangraini jorao ang hor ekao chuak nungwi chirikhogwi awar twi lainani muchungo. Nwng ano bada rwnai sabba. A odhikar kwrwi tini. Aboni bagwi se chwng Greater Tipraland ma sano. Tiprajwkrok Big Bazar o thango, sikok hwnwi chobwi, ri khubwi check khaijago, nogo thangwi lachijagwi kotok soroi ma thwio. Tini chini shopping mall ni dorkar wngkha. Ani Tulasigaon jodi ang shopping mall khaikai, tangwi Agartala thangnai borok. Ang shopping mall o bazar kaham kaham tuna hwnkhe Greater Tipraland nango. Abo sa oro borok sanai, phanasi le chini khoklakha Greater Tipraland le. Ang le mungsa to buji buliya bo tamo sakha. Ahaiya, rajyo tongkhai mukhyamantri mango, mukhyamantri kwrwini bagwino chini kok saman jaga kwrwi. Kwbangma cherairok rajnoitik andolon khaina thangtani case khlaio, case khlaini khe phone khaio. Nwng Animesh le nwng le neta ba phiyogwi ridi. Jora ang bo phiyok mayani jaga tongo hai. Rajyo chini control o kwrwi kha tabuk hai. Kintu bo kok ang tini elaka bwsai sana muchungo. Ani bo imang chowkidar oro sara bosor kheto twi tongna nangnai. Manik Chaudhary Bodom Chua oro sara bosor kheto twi ma tongnai. Onar Chaudhary Jogo Kwpra somosto nini Asarambari kendro gwnangwi aswk bosor chwng khetoni twi manya, abono chwng 5 bosor jodi khomota mankhai, a kheto oro twi rinai a kok ang tini bwsai rokno sinai. Current kwrwi, current ma phai. Holong ni bagwi twi tikhlai maya, German ni phano machine naharwi twi tikhlainani babostha chwng khaidi. Sabo CPM khaikha, sabo tam khaikha abo kok di. Borok achai khe CPM ni hai. Tini oro Khokesh boktwita ri thango, bini dabura sabo Shanti Sena ni kuno commander wngkha, Gonomukti Porishod ni kuno neta wngkha, Molendra Debbarma sabo, bini background tamo kuno CPM ni no. Kintu dopha kwmamano nugwi tini kebo INPT liya, tini kebo CPM liya, thansa wngwi chwng tabuk jotono Tipra Motha. O Tipra Mothani bisingtwi Tripura o chini ha chini sason kobja khainani bagwi chwng Greater Tipraland se ma tubunai. Norok YouTube khulok kai nugo hai. Narendra Modi phainani bagwi BJP rok kotipoy oro BJP tongo. BJP rok mat supung mayani bagwi ASHA kormi rok se twlangwi thangna tongo. Sorkarni officer rok se twlangwi mat supungnai tongo hai khe. Tipra Mothani kuno ASHA kormi nangya. Narendra Modi no ang tini camera ni bwskang sao, Modi ji, आपका इतना ही समर्थक चाहिए तो तिपरा मोथा को हायर कीजिए। तिपरा मोथा, आज महाराज को आप बोलेंगे, 1 लाख आदमी होना चाहिए अस्ताबल में, कल सुबह 1 लाख आदमी होगा। Hire khlai bai, tani nwng sorkari kormochari khora kompa, mokol nukya, a borokno bata dimo, mokol se nukjaya prithibi bahai abo se siya hai te, bata rwnani khwna tlangnai. BJP ni borok kwrwini bagwi sorkari kormochari hire khaio. Hire khaijaknai sobse bodol kotor wngkha Tipra Motha, tabuk nwng hire khainai te. Nwng Greater Tipraland rwnani ghosona khaikhai 2 lakh borok khwna asta bolong khamung. Kintu Modi chongo rang bai ri bai borokno painani. Kebo BJP ni rang bai ta paijak side. 1200 koti taka budget khaikha BJP rok. Chwng MDC EM rokno 7 koti taka gosio BJP. আমি ক্যামেরার সামনে দাঁড়িয়ে বলছি। Borok sao, Tipra Mothani ekjon MDC BJP jogdan khaide 7 koti taka nang rwnai. Chini awar ni bwrwi rokno 7 koti rang tlang ni khe waitham phai ma rwkha hwn horoni. Langa da. Aswk rang rina sori waite. Tangwi thangya ba chwng. Karon BJP khlaiwi CPM khlaima haino chini dopha koborwi thangnai haite. Bini bagwi se chwng chini takhuk bukhuk chong ma sao. Tabukni jora CPM khainaiya, tabuk jora BJP khainaiya, Tipra Motha khlaiwi thansa tongwi hani sason chini yaphang chwng ma toninai. Borok phainai rang ri twi norno painani bagwi. Chwng abo slogan ma swnamnai jubokrok. Rang chanai BJP ni, vote rwnai Tipra Motha no hai se. Rang chajakmang chajakmang BJP rok bo Modi no sana nangnai. Tiprasa rok amseke thansa wngkha. Rang bag ki bag thana se hasing sao twi bwtwi simi kwmai thangwi jolai the. Tobo vote khe phaidi hai se. A jaga twlangwi jokhon chwng BJP no berai ri mannai, BJP, Narendra Modi wngthung, Amit Shah wngthung, chini Greater Tipraland chwngno yapharwi rwnai. Siri sitin simi chwng oro Tiprasa rok hani malik wngwi phaimani. Abono kebo ta pokdi. Kebo bai kebo walai laiwi chakri kaisani application mayani bagwi, tok ta khuksa mayani bagwi BJP, CPM, Congress no vote rwna joraya tabuk. 2.5 mas kosto khlaidi, chakri bo mannai, kheto oro twi bo mannai, khora kompa naijaknani bagwi sai sai joni bo bebosta wngnai. Ha bo chini tongnai, sason bo chini tongnai, kintu Tipra Motha o chwng thansa khe ma tonglainai. Ang teibo nogo sao, tabuk chwng Champahoro ma thango. Hajing sub-zonal ni kok saka. Norok ano vote rwkha, deputy CM khlaikha. Ang sub-zonal twi phaikha pura silogo. Agami din jodi chini sorkar phaikhai Tripura o, Tulasikok block no ang Tulasikoro thunai, ayangni block ayango kaphunai. Tei norok Champahor thangna nangya, Tulasikogo nok block ni bebosta wngnai. Abo bo ang tini sawai. Police ni thana bo ang sawai de. Asarambari o duita police ni thana wngnai. Champahawar thana ya, Tulasikogo tei kaisa thana tukunai chwng hai se. Chwng tangwi case rwna bagwi Champahoro thangnai. Omo se chini uansukmani hai se. Tini muya phalnai rok, mangso phalnai rok, jero ri phalnai rok, nongni porjapto dui tala market norok nainani muchungo abo kwrwi. Sorkar tubudi, Tipra Mothano vote rwdi, 1 bochor bisingo dui tala market wngnai Tulasikor bazaro. Karon ADC bai chwng khlainani muchungo, ar rang kwrwi. Rang kwrwini bagwi chwng khlai maya. Rajyo budget no 26,800 koti. Chwng mano 20 koti, 22 koti sara bochoro chwng tam khlainai ba. Aboni pore bo tini bati moidano ano saka twi kwrwi, twi kwrwi. Ang saka kol kotor kai maya phano khom khom tube kol kaisa lang Animesh Debbarma nokno kai rinai. Ang tini kok rwbo kai. Ai khlai norok ma sao, ADC o norok ano vote ri nong kuno loss kwrwi. Tini jara ADC thangnai, norok osomban wngwi philok yai. Tini jara bodlini bagwi amchaini bororok sanai, kebo bodli khlaijak ang kasui ri kaise. Ano kebo thang saikha, kaka ang thangnani muchungli oro tongnani muchungo. Okay, stop khaidi. Kebo ano thang saikha, yago khaisuwa kung tongkha, chikitsa khaijaknai 9000 nango, swi rikha, aswk jaga to sogwi kable. Kintu khwnani sorkar, hasteni sorkar jodi phaikhe, hazar ni jaga lakh, lakh ni jaga koti o thang sogwi nai. Chwng ADC phaiwi 150, 175 jon borokno tini chakri ri mankha. Khwna rajyo o phaikhe hazar ni jaga lokho bekar-no chwng chakri ri mannai. Kok kahamno kwbang sana nangya, thansa ma tongnai, Greater Tipraland ni chobao chwng pal ma tonglainai. Bidhan Sabha election phai tongo, prarthi thik wngnai, vote prochar wngnai, teibo jordar babe charidike chwng thanai, sara elaka o tabuk jara IPFT ba CPM khlai tongnai rokno chwng ma koboknai, tabuk CPM, IPFT khlai tongnani joraya, Tipra Motha o Maharaj no somorthon khaiwi, Tipra Motha se kwplai khlai Tripura o chwng hasteni sorkar ni daityo ma yapharnai. Norok tok ta khum chabai di, ang bo office o thangnani tongo. Jotono belai belai hambai yapharwi ang kwbang kok saliya, mwswk sawi ang boktwitano oro mwthak sinai. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. বিনা ঘরে আর থাকবে না তো কেউ, বিনা ঘরে আর থাকবে না তো কেউ। চারিদিকে বইছে এবার উন্নয়নের ঢেউ। পিএম আবাস যোজনায় পেয়েছে পাকা বাড়ি। পিএম আবাস যোজনায় পেয়েছে পাকা বাড়ি। 3 লক্ষ মানুষের হয়েছে স্বপ্ন পূরণ। আপনাদের সহায়তায় আসছে প্রশাসন, হবে এবার প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে এবার প্রতি ঘরে সুশাসন। ত্রিপুরার উন্নয়নে আপনারাও অংশগ্রহণ করুন। আজকেই কল করুন 1905 নম্বরে। স্যার, একটু। স্যার, একটু এদিকে দেন। ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী তথা বিশ্বের রাষ্ট্রনায়কদের মধ্যে অন্যতম সম্মানিত নরেন্দ্র মোদীজির আগমনকে কেন্দ্র করে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে প্রশাসনিকভাবে এবং সাধারণ জনগণের মধ্যে একটা আলাদা উৎসাহ এবং উন্মাদনা পরিলক্ষিত হচ্ছে। প্রধানমন্ত্রী দপ্তর থেকে যে ক্লিয়ারেন্স কর্মসূচি আগামীকাল অর্থাৎ 18ই ডিসেম্বর মাননীয় প্রধানমন্ত্রী ত্রিপুরা সফরকে কেন্দ্র করে ঘোষণা করা হয়েছে, সেটা আপনাদের মাধ্যমে আমরা রাজ্যের জনগণকে অবগত করতে চাইছি। এবং আগরতলায় আসার পর ওনার কি কি কর্মসূচি থাকবে, সে বিষয়ে আপনাদেরকে অবগত করতে চাইছি রাজ্য সরকারের তরফ থেকে।